Tabatin algun aanvulling den e caso di señor Sevinger, sigura esey. Tabatin un otro aanvulling, awor cu mi no tin para, pero aanvullen aan. Normalmente, berdad, asina cu den e ley prome 1 di april di 2024 cu el a cambia, e momento cu fiscal trece e caso di hues, dagvaarding, y e cuminsa cu e requisitor, ley ta bisa e no mag cambia e acusacion mas. Pero door cu e ley a cambia aki, desde 1 di april di 2024, ta asina, e momento cu e fiscal trece e caso dilanti, e dagvaarding por cambia durante e henter proceso, cu no tin un momento, tanto cu e hues no duna sentencia totalmente, mas durante e proceso, e telastlegging por cambia, tanto cu no bira un otro hecho. Semper e keda e mesun hecho, e worden aangevuld, esey no ta problema. Si, corecto. Por ehempel, tin diferente deeldossiers, no? Ban bisa, tin e parti di ambtelijke omkoping. Pa mi, cu e pregunta, ta importante pa remarca tambe sobre tin impresion of por ta, el a worden onderbelicht cu señor Sevinger no a wordo sentencia pa ambtelijke omkoping. Pero asina cu e hues a sentencia pa ambtelijke omkoping y e ta consisti acusacion di diferente onderdelen. Y cierto nan hues a spreken vrij, el a declara liber, y dos di nan el a sentencia p'e. Awo, den caso cu el a wordo vrijgesproken, de ambtelijke omkoping, a pidi awoki pa sentencia p'e alsnog, of alsnog, pa sentencia p'e. Esey ta conta tambe pa oplichting, paso señor Sevinger a wordo vrijgesproken pa hecho number 1 cu 2, cual ta consisti di oplichting, tambe cu diferente negoshinan, cu a mena oplichting nan, y a pidi den caso aki pa sentencia en oplichting, di nos concepto, di Ministerio Publico su concepto, nos ta haya suficiente prueba, e prueba ta legal y e prueba ta convincente tambe. Nos ta wak naturalmente e sentencia cu hues a duna, nos tin na cuenta, pero tambe, por ehempel, si bo wak hecho number 6, el a wordo vrijgesproken, esey, y Ministerio Publico no a apela esey. Dus, un hecho a cay afo, bo bisa, di 6 tan cu, en principio, nos a bay pa nan, desde e dagvaarding, el a wordo sentencia pa 5, y awor cu den apelacion, nos no a apela e vrijspraak nan di witwassen cu el a wordo vrijgesproken p'e. Esey ta cu den ora cu bo ta bay sinta un tiki mas abou, cu loke en principio bo a pidi. No tur ta asina, pero den caso aki, a cu a baha ora e demanda cu nos tabatin di 5 aña pa 4 aña.